Ухтаса волонтёр-медикъяс да «Ухта спас» отрядлӧн мездысьяс велӧдісны карса войтырӧс сетны медводдза отсӧг. Кыдзи сувтӧдны вир петӧм, вӧчны сьӧлӧм реанимация, отсавны мортлы, коді воштіс садьсӧ жар поводдя дырйи. Ставсӧ тайӧ тӧдмаліс миян снимайтан котыр. Гожӧм заводитчӧмсянь ми пуксям велосипедъяс вылӧ. Ветлам походъясӧ, мӧдӧдчам ю дорӧ купайтчыны да гожйӧдчыны. Шойччигӧн неминучаысь да доймӧмысь некод абу дорйӧма. Ухтаысь волонтёр-медикъяс да «Ухта спас» шӧринысь корсьысь-мездысь нуӧдісны карса олысьяслы медводдза отсӧг сетӧм кузя мастер-класс. Волонтёр-медикъяслӧн инструктор нуӧдӧ сердечно-лёгочнӧй реанимация. Колӧ кыкысь лолыштны, 30-ысь личкыны морӧс шӧрас. Личкыны колӧ минутанас 100–120 кучкӧм ӧдӧн. Сьӧлӧмлысь массаж вӧчигӧн ки пыдӧсӧн колӧ топыда пиксьыны морӧс бердас. Та дырйи гырддзаӧн вӧрӧдны оз позь. Тадзи личкавны колӧ сэтчӧдз, кытчӧдз мортыс оз заводит лолавны, оз во ас садяс либӧ оз лок тэрыб отсӧг, кодӧс колӧ корны медводз. Сердечно-лёгочнӧй реанимация дырйи ставсӧ колӧ вӧчны стрӧг правилӧяс серти. Сӧмын сэк сыысь лоас тӧлкыс. Самое распространённое — это неправильная постановка рук. Тшӧкыда йӧзыс оз кужны колана ног пуктыны кияссӧ, оз сэтчӧ личкыны. Нӧшта оз тырмы вын, медым ёна личкыны. Тайӧ збыль вылас кӧ зэв сьӧкыд вӧчны. Та вӧсна овлывлӧ, мый давлениеыс оз тырмы, и тайӧ оз отсав. «Ухта спасысь» волонтёр-корсьысь Василий Гермогенов мастер-классӧ пырӧдчысьяслы висьталӧ, кыдзи турникет да жгутӧн сувтӧдны вир петӧм. Найӧс колӧ пуктыны ранаысь вылӧджык да колана ногӧн кӧртавны, кытчӧдз оз сувт вир. Куш кучик вылӧ жгут зэлӧдны оз позь. Тайӧ вермас вайӧдны содтӧд доймӧмӧдз. А турникетсӧ кӧ зэлӧдны слаба либӧ мӧд ног пуктыны жгутсӧ, то вир вермас ёнджыка на петны. То есть идёт раз. Быд час джын мысти жгутсӧ колӧ личӧдны, медым мортыс эз вошты кисӧ. Бӧрсӧ зэлӧдікас жгутсӧ колӧ неуна лэптыштны либӧ лэдзыштны, выльысь сэтчӧ гартлыны оз позь. Та дырйи колӧ пасйыны вир сувтӧдӧм кадсӧ. Гижны колӧ и кабала вылӧ, и висьысьлы. Волонтёръяс висьталісны и кыдзи отсавны налы, кодлы лоис лёк жар поводдя дырйи. Помощь всегда одна. Если это улица, то в тенёк. Отсӧгыс век ӧти. Улич кӧ, колӧ вуджӧдны мортсӧ вуджӧр улӧ да юктӧдны ыркыд ваӧн. Позьӧ пуктыны кӧдзыд салфеткаяс плеш да балябӧжас. Лёк кӧ лои жырйын, ыркӧдам жарсӧ, восьтам ӧшиньяс, ӧдзӧсъяс, разям дӧра кизь да тасма, пӧрччам галстук, медым мортыс пыдісяньджык вермис лолавны сӧстӧм сынӧднас. 15 минут мысти кӧ мортлы эз ло кокньыджык, колӧ корны тэрыб отсӧг. Тайӧ мастер-классыс зэв коланатор. Но медым босьтны медводдза отсӧг сетӧм кузя весиг ичӧт подувсӧ, ӧти занятиеыс оз тырмы. Колӧ и теория, и практика. И сідз, таво арнас Ухтаса волонтёр-медикъяс кӧсйӧны дон босьттӧг велӧдны став окотитысьсӧ медводдза отсӧг сетӧмӧ. Ставсӧ стӧча тӧдмавны позьӧ волонтёръяслӧн Ухтаса юкӧнын. Александра Терентьева, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.